Иҭабуп шәызҵаара, ари аҵакы ду змоу азҵаароуп, иашоуп, аԥсуа бызшәа аԥхьа иҳаргылозароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозароуп, аԥсуа бызшәа аԥхьа иҳаргылозароуп. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьа аӡәгьы иаҳгәаԥхаӡом, еилкаауп. Аха зынӡаск акымзарак ҳаламшеит анырҳәогьы уигьы сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, иҟоуп ҳзеигәырӷьаша, ҳахәыҷқәа даара ирацәаҩуп аԥсуа бызшәа убас ибзианы ицәажәо, апрограммақәа ыҟоуп, ашколқәа аус руеит, аха аԥсуа бызшәа аганахьала ҳара аҳәынҭқарра аганахьала ҳазнеишьа уахәаԥшыр уҭахызар, иубаратәы иҟоуп, шәнеины ижәбар шәылшоит аԥсуа ахәыҷбаҳча, актәи аԥсуа ахәыҷбаҳча «Алашара» аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аԥсуа школ, 10-тәи школ, Аҟәатәи ашкол аҭагылазаашьа зеиԥшроу, нас аԥсуа драма театр аҭагылазаашьа, убарҭ зегьы анеидукылогьы, иубарҭоуп аҳәынҭқарра аганахьала абри аԥсуа бызшәа, иара аԥсуа культура, аԥсуа аламыс, аԥсуа ҵас, абри зегьы, нас, азнеишьа. Иара ашколқәа ртәы уҳәозар, иахьа Аԥсны иҟоуп 155 школ. Убарҭ рҟынтәи аԥсуа школ, аԥсуа цқьа школ ҳәа 58 школ, аԥсуа школ. Аурыс, аԥсуа бызшәа еилаԥсаны иҟоу 16 школ ыҟоуп. Урысшәала аҵара хырҵуа ахәыҷқәа аурыс школ ҳәа иԥхьаӡоу 56 школ ыҟоуп. Убри алагьы убарҭоуп аҭагылазаашьа. Аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа, иахьа астатистика ахәаԥшуазар, 415-ҩык роуп иҟоу, изхаӡом. Избан акәзар, абыржәы алхрақәа, нас, алхрақәа ҳарҿыми, аиԥыларақәа ҳамоуп. Нас, аерман ақыҭа, аерман шәахьынхо ақыҭақәа рҿгьы ҳнеиуеит, нас, Ԥшьаԥ ааигәа ҳаан ашкол аҿы ҳнеит, аҳәара сырҭеит, нас, шәалхны шәҟалозар, абри аԥсуа бызшәа ҳахәыҷқәа ирҵар рҭахуп, аерманцәа ирҵар рҭахуп, арҵаҩцәа ҳазхаӡом, ацхыраара ҳашәҭ. Иҟоуп, нас, аӡәы, ҩыџьа, нас руалафахәы даара имаҷуп. Убри азыҳәан, убри аҭагылазаашьа ҳаԥсахроуп. Аҳәынҭқар абра Роберт Иван-иԥа ишиҳәаз ала, сиқәшаҳаҭуп, избан акәзар, 6 миллион мааҭк аазоужьны, нас, егьырҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аганахьала 30 еиҳа ираҳаны миллион азоужьны, уи иаанаго априоритетс игылаӡам ари аԥсуа бызшәа. Аха аԥсуа бызшәа ҳаналацәажәо, абра Бадра Зураб-иԥа иҳәеит, абри аҭаацәа рҿы уцәажәозароуп. Сықәшаҳаҭуп Бадра Зураб-иԥа, аха абри аҭаацәа зегьы рықәҳҵо уигьы иашаӡам. Избан акәзар, сара аԥхьагьы исҳәахьеит, сҭаацәа рҿы англыз бызшәа аӡәгьы издырӡом. Нас ус иҟалеит ҭоурых, аха са исымҵеи, уи иаанагои, иҿыцны, абри ишәҳәаз сақәшаҳаҭуп, иҿыцны аметодологиа еиқәыршәаны, иактуалу, убри зегьы ҳхы иархәаны ҳахәыҷқәа изҳәо, убарҭ ибзиаӡаны ирдыруа иҟаҳҵароуп. Нас аԥсуа бызшәа ҳаналацәажәо, исымҳәаргьы ҟалаӡом, аламыс аԥхьа иҳаргылозароуп. Избан акәзар, иара аԥсуара закәу ахәыҷқәа ирдыруазароуп. Баша ԥсышәала дцәажәоит ҳәа акәӡам. Иара аԥсуа бызшәа, аԥсуа иҵас задугьы еиликаазароуп. Абри ашколқәа рҿы аибашьра аамышьҭахь шықәсқәак инарылагӡаны аԥсуара закәу дырҵон, ус иҟан апрограмма. Нас иаҟәырхит, убригьы ҳаргьежьроуп. Нас абарҭ аизарақәа ртәы шәымҳәеи, уажә сара абра сықәгыланы уаҵәы нахыс аизарақәа зегь ԥсышәала имҩаԥаҳгоит ҳәа сҳәар, уи иашоуп, уи мцуп, избан акәзар, уи изы алшара ҳамаӡам. Аха уи амҩа ҳақәлоит, хымԥада, аԥсуа бызшәа иҳалшо ала ҳацхраауеит.